Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Гуырдзыстоны парламент райста деоккупаци ӕмӕ Уӕрӕсейаг-гуырдзиаг хъаугъа ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл резолюци. Уый фӕдыл фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады комментаритӕ. Хосты мониторингы ног системӕ. Маркировкӕ цӕудзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад цы медикаменттӕ ӕлхӕна, уыдон. Хӕрзарӕзт цӕуы Дзауӕй Бузаламӕ фӕндаг. Маркировкӕгонд цӕудзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад цы медикаменттӕ ӕлхӕны, уыдон. Ахӕм мадзӕлттӕ ист цӕуынц, цӕмӕй уыдон уӕйгонд ма цӕуой хисӕрмагонд афтекты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад цы медикаменттӕ ӕлхӕны, уыдон ныр цӕудзысты маркировкӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта министр Наниты Сослан. Йӕ дӕлбар куыстуат цӕттӕ кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны хаххыл цы препараттӕ ӕлхӕд ӕрцӕуынц, уыдон фӕдыл сӕрмагонд комплексон проект. Так как у нас проблема с расходованием препаратов в республике есть, мы предприняли следующие меры. Все препараты, закупаемые для нужд Республики Южная Осетия, они будут маркироваться. Сложный многозадачный процесс, мы его уже начали. Этот процесс будет цифровизован полностью от момента закупки до момента получения препарата пациентом. В том числе с отслеживанием количества препаратов на складах и количества препаратов в аптеках и выдаваемые препараты. Хостыл уыдзӕн маркировкӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фыстимӕ. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, фыццаджыдӕр, цӕмӕй паддзахад цы хостӕ балхӕны, уыдон ӕнӕзакъонӕй хисӕрмагонд афтектӕм уӕй ма цӕуой. Я призываю наше население для того, чтобы мы вместе могли решать эту проблему. Если вот препарат с такой маркировкой попадает в розничную аптечную сеть, негосударственную, это означает, что он там находится незаконно. Поэтому эти мероприятия нами придуманы как превентивная мера для недопущения незаконного попадания лекарственных препаратов в негосударственные аптеки. Хостӕ райсыны фӕстӕ уыдон ӕвӕстиатӕй маркировкӕгонд цӕудзысты склады, уый фӕстӕ ӕрвыст цӕудзысты медицинон уагдӕттӕм ӕмӕ паддзахадон афтектӕм. Препарат закуплен для нужд государства, должен выдаваться бесплатно и по назначению врача. Поэтому лекарства мы нумеруем, я тут еще раз демонстрирую, лекарства, все лекарственные препараты мы будем маркировать. И попрошу граждан обращать внимание на то, какие препараты они покупают. Если соответствующая маркировка, это означает, что препарат находится незаконно. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фыстимӕ препараттӕ ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд цӕуынц уыцы ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцытӕн ис льготон хостӕ райсыны бар. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстон цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ кусынц, сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сабырадӕй уавӕр ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл документтыл. Гуырдзыстоны парламент райста афтӕхуыйнӕг деоккупаци ӕмӕ уӕрӕсейаг-гуырдзиаг хъаугъа ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл резолюци. Куыд зонӕм, афтӕмӕй та Хуссар Ирыстоны позици у иу. Ӕппӕт бадзырдон процесстӕ та райдайдзысты ӕрмӕст уӕд ӕмӕ фыст куы ӕрцӕуа тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл бадзырд. Гуырдзыстоны барадон фарстыты фӕдыл парламенты комитет радон хатт ӕруынаффӕ кодта Уӕрӕсейаг-гуырдзиаг конфликты деоккупаци ӕмӕ сабырадон ӕгъдауӕй ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл резолюцийы проект. Гуырдзиаг фарс абон дӕр ӕнхъӕлы августы кӕй уыд хуымӕтӕджы конфликт Уӕрӕсейы ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн. Утвержденная вчера грузинским парламентом резолюция о деоккупации и мирном восстановлении ее территориальной целостности для Южной Осетии не имеет никакой юридической силы. Сомнительная резолюция выстрадана в отрыве от реальности и преподнесена грузинскому обществу как виртуальная шоколадка в красивой обертке для того, чтобы отвлечь внимание грузинского общества от внутренних кричащих проблем. Резолюцийы проекты инициатортӕй иу Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Николоз Самхарадзе нымайы, зӕгъгӕ, документ фидар кӕны гуырдзиаг къухдариӕгады сабырадон фӕндтӕ, ома дзырд цӕуы Гуырдзыстоны территориалон ӕнӕхъӕндзинад сӕндидзын кӕныны тыххӕй. Уыимӕ иумӕ мах цалдӕр хатты федтам гуырдзиаг фарс сабырадон ӕгъдауӕй кӕй ницы скъуыддзаг кӕны, уый. Российские войска находятся на территории Южной Осетии исключительно на законных основаниях, и заявлять о выводе российских войск и какой-то пресловутой деоккупации, как по меньшей мере, нелогично. Намного логичнее было бы призадуматься грузинскому руководству и грузинскому обществу о вопросах аннексии Грузии территории восточной части исторической территории Осетии, которые были отторгнуты большевиками в советское время в пользу Грузинской Советской Республики. Уыцы иу рӕстӕджы резолюци тӕрхон кӕны Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны оккупацийы тыххӕй ӕмӕ сиды Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй аива республикӕты хӕдбардзинады банымад. Что касается судьбоносного, единственно верного решения Российской Федерации о признании нашей страны, это создало возможность гарантии безопасности нашей страны от попыток вооруженной агрессии Грузии против Южной Осетии, а также дало возможность стабильного мирного развития. Гуырдзыстоны фӕнды ӕви нӕ, Хуссар Ирыстон у хӕдбар бӕстӕ, нӕ паддзахад ныфсджын къахдзӕфтӕй цӕуы барадон демократон паддзахад саразыны фӕндагыл. Мах равзӕрстам сӕрибар хӕдбар бӕстӕйы фӕндаг ӕмӕ дарддӕр дӕр дунеон ӕхсӕнадӕн хъусын кӕндзыстӕм рӕстдзинад, зӕгъгӕ Гуырдзыстон Уӕрӕсейы территориты оккупацийы кӕй аххосджын кӕны, уыдонӕн бындур нӕй. Ахӕм къахдзӕфтӕ ӕвдисӕн сты Гуырдзыстон радухат кӕй ӕмбӕхсы, йӕ агрессивон хӕстон къахдзӕфтӕ, кӕцытӕ сарӕзта Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Плитиана Гуыззытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрад хыгъд сарӕзта 2000 фыццӕгӕм азы фыццаг ӕмбисӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Банысангонд ӕрцыд, ацы рӕстӕджы кӕй фӕкъаддӕр сты фыдракӕндты нымӕц. Хыгъдон ӕмбырды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Ӕрдӕгазӕн оперативон службӕйон архайды фӕстиуджыты тыххӕй доклад сарӕзта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг штабы хистӕр Кокойты Тарзан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз барадхъахъхъӕнӕг органтӕ бакодтой стыр куыст криминогенон уавӕрыл контроль сифтонг кӕныны фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы криминогенон уавӕр у стабилон. В первом полугодии была направлена прежде всего на защиту законных интересов граждан, на предупреждение, пресечение и раскрытие преступлений и на усиление борьбы с организованной преступностью во всех ее проявлениях. Количество совершенных преступлений по сравнению с аналогичным периодом прошлого года в республике остается на стабильном уровне. Зарегистрировано 57 преступлений против 57 за аналогичный период прошлого года. Из них раскрыто 45, в прошлом году было раскрыто 52 преступления. Раскрываемость за первое полугодие 2021 года составляет 80%. За аналогичный период прошлого года 91%. Афтӕ ма Кокойты Тарзан банысан кодта, зӕгъгӕ, фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр. Азы фыццаг ӕмбисӕн ма сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд сарӕзтой криминалон милицийы хистӕры хӕдивӕг, ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕныны фӕдыл управленийы хистӕр, хисӕрмагонд сконды куысты фӕдыл хистӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ. Азы ӕмбис бачырызтӕ, азы ӕмбисӕн Афтӕ ма Пухаты Мераб банысан кодта, зӕгъгӕ, ведомство ӕнгомӕй ӕмгуыстад кӕны Цӕгат Ирыстонӕй сӕ коллегӕтимӕ. Ацы мӕй республикӕ уагъд цӕудзысты дзыллон мадзӕлттӕ ӕмӕ хыгъдон ӕмбырды куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрад службӕ хӕсдзӕн фӕтыхджындӕргонд режимы. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Дарддӕр куыст цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Ноджыдӕр ма иу бинонтӕ бауыдзысты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Уыдон сӕ хъус дарынц арӕзтадмӕ ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ фӕудмӕ. Цхинвалы кӕрон раздӕры дыргъдӕтты бынаты Бестауты Софияйы бинонтӕн арӕзт цӕуы ног хӕдзар. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрывнӕлдтой мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ. Ацы рӕстӕгмӕ хӕдзарӕн арӕзт ӕрцыд йӕ бындур, амад ӕрцыдысты къултӕ. Ныридӕгӕн та куыстытӕ цӕуынц агъуыст бамбӕрзыныл. Хӕдзары хицау ныфс дары, ног азыл йӕ бинонтимӕ кӕй сӕмбӕлдзӕн сӕхи хӕдзары. Мӕнӕн нӕ уыди ницы хо, загъта специфичный коробка дӕр мын нӕ уыд зӕхх, ахӕм уыди мӕ хойы зӕхх. Мӕ хойӕ кӕддӕр дӕтгӕ ракодтой, куыд ӕм бафтыд, уымӕн ӕз ницы нӕ зонын. Мӕ мӕ мӕгуырдзинадмӕ касти мӕ хо кӕддӕм дын аразой хӕдзар, уӕддӕм дын ӕз дӕттын. Мӕнӕ йын давно райдыдтон мӕхиуыл ӕй саформит кодтон. Ӕмӕ ахӕм равзӕрстон дӕр мӕн никуы уыди. Подвал дӕр мӕ фӕндыди, фӕлӕ никӕмӕн нӕ аразын, подвал афтӕ дзырдтой мӕ. Ницы нал сдзырдтон, ӕз хӕдзармӕ сторожестӕм адӕм чидӕр сӕхтыл къанайонал фӕгӕрстой. Стыр бузныг осы хӕдзары тыххӕй дӕр подвалы нӕрсти ивӕрнол скъохсыстӕм. Бестауты Софияйы бинонтӕн бантыст бирӕ зындзинӕдты бахауын. 1990 дыккӕгӕм азы Арцеуы хъӕуы йӕ хӕдзар ӕд мулк, ӕд фӕллой басыгътой гуырдзиаг националисттӕ. Бинонты хистӕры та ахӕм нот фӕкодтой ӕмӕ баззад сахъхъатджын ӕмӕ ӕнӕкуыстхъомӕй. Афтӕмӕй ӕвзонг бинонтӕ ӕнахъом ӕртӕ сабиимӕ сӕхи айстой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам ӕрдӕг азы фӕцардысты ӕмдзӕрӕндоны, фӕлӕ сӕ цард хуыздӕрырдӕм куы нӕ ивта, уӕд хуыздӕр цардагур сфӕнд кодтой Тамбовы областмӕ ацӕуын. Бинонтӕн зын уыд ӕнӕзонгӕ горӕты ӕрбынӕттон уӕвын, фӕлӕ сӕ ныфс нӕ саст. Фӕнд кодтой сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнын, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Хицӕн азты трагикон ӕгъдауӕй фӕмардысты Софияйы чызг, стӕй та иу азы фӕстӕ йӕ лӕппу. Уыдон бахаудысты машинӕйы бын. Ацы трагикон цауты фӕстӕ бинонтӕ сфӕнд кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ раздӕхын. Цардысты куы сӕ хӕстӕджытӕм, куы та фатерты. Анатолий Ильичмӕ бахаудтӕн. Баххуыс мын кодта, мӕнӕ мын хӕдзары аразын райдыдта. Абон онг мын ӕххуыс кӕнид. Мӕ мӕм Таймураз Черменович схаста квартирӕйы. Мӕ цӕмӕй бафидой первый число Мӕ сӕры хицау фӕзиан уӕд. Зал дӕ сӕры хицау дамджын ис, уал фенджыни хӕдзар дам хъусараз. Бахатыр кӕнут. Мӕ мӕгуыр адӕймагӕн ӕсӕси. Бузныг зӕгъӕн ӕз нӕ президентӕн. Сай фӕзагъта, цӕмӕй йӕ ирон адӕмӕн фылдӕр фӕуа, цӕмӕй мӕ хуызӕн мӕгуыртӕ бирӕ, фӕлӕ ма уал мӕ хуызӕн мӕгуыртӕ. София ма баззад иунӕг хъӕбул ӕмӕ чындз. Ӕввахс рӕстӕджы бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кӕстӕрмӕ. Афтӕмӕй София ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног бинонты уӕнгмӕ ӕмӕ ног хӕдзармӕ ӕмӕ ныфс дары, йӕ фидӕн кӕй уыдзӕн амондджындӕр. Козаты Дзерассӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны 6000-ӕй фылдӕр сывӕллоны исынц алыхуызон социалон ӕххуыс. Ӕрвылмӕй дӕр бинонтӕ исынц сывӕллӕтты пособитӕ. Финансон ӕххуыс ма паддзахад кӕны бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Социалон ӕххуыс республикӕйы цӕрджытӕн абоны бон уый у нӕ паддзахады сӕйрагдӕр приоритеттӕй сӕ иу. Пенситӕ фӕфылдӕр кӕнӕм бирӕсывӕллонджын, ӕххуысхъуаг бинонты фарсмӕ балӕууын, уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы инвалидтӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕм. Абоны бон Хуссар Ирыстоны алыгъуызон социалон ӕххуыс исынц 6000 сывӕллонӕй фылдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, йемӕ уыцы ӕххуыс индексаци кӕй цӕуы ӕрвылаз дӕр. 2002 азӕй фӕстӕмӕ та бирӕсывӕллонджын бинонтӕ райдыдтой исын 1000 сомы бафыстытӕ. Уыдоны нымӕц у 3000 сывӕллоны бӕрц. Выплата – это выплата с 2020 года, согласно постановлению правительства Республики Южная Осетия, предусмотрена многодетным семьям, семьям, имеющих четырех и более детей. То есть данный вид выплаты получают дети до окончания средней школы, проживающие в Республике Южная Осетия, и семьи, в общем, опять же повторюсь, имеющие четырех и более детей. Для данной выплаты предусмотрено обязательно гражданство Республики Южная Осетия и детям, и родителям. 200 бинонтӕ та исынц иурӕстӕгон бафыстытӕ, сывӕллон куы райгуыры, уӕд. Йӕ бӕрц у 160 700 сомы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджытӕ профилон ведомствотӕм ӕнӕмӕнгхъӕугӕ документтӕ куы бадӕттой, уый фӕстӕ. Данный вид выплаты 16 700 рублей выплачивается единовременно при рождении ребенка. Второй вид пособия у нас по уходу за ребенком. То есть на всех детей, рожденных в Южной Осетии, имеющих свидетельство о рождении Республики Южная Осетия, данная выплата до 1,5 лет в размере 2000 рублей. Сывӕллӕттӕн пособитӕ 200 сомы дӕр ныййарджытӕ исынц сӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ документтӕ профилон ведомствотӕм куы бадӕттой, уый фӕстӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ фидынц скъолайы фӕудмӕ, фӕлӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй пособитӕ райсыны тыххӕй документтӕ хъӕуы ӕрвылаз дӕр ногӕй аразын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Дзауы поселокӕй Бузалайы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн куыстытӕ конд фесты сӕ фылдӕр хай. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты дыууӕ мӕйы размӕ ӕрӕвнӕлдтой Дзауы поселокӕй Бузалайы хъӕумӕ фӕндаджы капиталон арӕзтадмӕ. Йӕ дӕргъ у ӕртӕ километры ӕмӕ 300 метры. Фыццаг рады уал аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ, ныридӕгӕн уал фесты доны хаххы арӕзтад. На сегодняшний день полностью уложена магистральная линия водоснабжения из трубы диаметром 160 миллиметров и производится подключение домов к данной линии. По завершению сетей водоснабжения и канализации мы начнем подготовку под асфальт, укладку асфальта. Аразджытӕ ма хӕс кӕнынц канализацион хахх раивыны куыстытӕ дӕр. Уыцы-иу рӕстӕджы централон хаххмӕ иу кӕнынц хӕдзӕрттӕ дӕр. Джыккайты Нарты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты 70%. Укладываем также новые трубы для сброса ливневых стоков с автомобильной дороги. Нал кӕмдӕр сӕ очищать кӕнӕм, кӕмдӕр та сӕ нӕуӕгӕй халӕм. Ныридӕгӕн фӕндагы асфальт скӕнынмӕ цӕттӕ у стай метры фӕндаджы иннӕ хайыл та хӕс цӕуынц инженерон куыстытӕ. Уый фӕстӕ йын аразджытӕ систы йӕ уӕлцъар ӕмӕ рывналдысты асфальт скӕныны куыстытӕ. Ныр та уал цӕрджытӕ цӕуынц къахт уынгыл. Фӕлӕ ацы зындзинӕдтӕ сты рӕстӕгмӕ пъланмӕ гӕсгӕ уынг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕззӕджы кӕрон. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр хайад исынц 32-ӕм сӕрдыгон Олимпион хъӕзтыты. Райсом 4 августы ирон богалтӕ хайад райсдзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты. Ирон спортсментӕй Олимпиадӕйы хайад чи исы, уыдон фӕдыл у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Ирон спортуарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Токиойы Олимпиадӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ерыстӕм. Уӕрӕсейы командӕ сӕйраг тренер Тедеты Дзамболаты сӕргълӕудӕй ныридӕгӕн ис Токиойы. Ӕмбырдгонды сконды цы ӕхсӕз богал ис, уыдон ӕртӕсты Ирыстоны хъӕбысхӕсты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Командӕ Японимӕ ацӕуыны размӕ Владивостокы ауагъта цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Райсом цыппӕрӕм августы гауызмӕ рахиздзӕн Найфонты Артур. Уый архайдзӕн 86 килограмм вӕзы категорийы. Йӕ фыццаг ныхмӕлӕг уыдзӕн иннӕ ирон богал Мокъуты Борис, кӕцы хъахъхъӕны Словакийы спортивон кад. Бон фӕстӕдӕр, фӕндзӕм августы та майдантыл тох кӕнын райдайдзысты Сидахъты Зауырбег ӕмӕ Козырты Сергей. Зауырбег ерыс кӕндзӕн 74 килограмм вӕзы, Козырты Сергей та иууыл уӕззаудӕр вӕзы категорийы. Что вы на Олимпиаду? А? Тигры, удачи вам, удачи всем, всем удачи. С Богом, с Богом! Ирыстоны минӕвӕрттӕ ма архайдтой Олимпиадӕйы ӕндӕр ерысты. Ирон спортсментӕй уым фыццаг майдан рамбылдта дзюдоисткӕ Таймӕзты Мадинӕ. Уый бацахста ӕртыккаг бынат. Ӕвзист призер та ссис Хъӕрӕцаты Аслан. Уый ссис фыццаг ирон теннисист, кӕцы хайад райста Олимпион хъӕзтыты. Хуриты Батрадз Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 4 августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы дыууын. Дзауы районы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 15. Къуайсайы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы бонӕй 32 ӕмӕ ӕхсӕвы та 19. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 33 ӕмӕ ӕхсӕвы та 19 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.